Omusaye bw'emyaka 34 asirite Josephat Ongubo korwa sekenyoro kia Bonkurabi yugotoka imesa blockation ya Matiake ward ya Bogusero niga kageire kobo moibi chinga kibona umerana na makweli aye kabwate chimbo libere usangana tatu mwabo niga kwerera ayaiga Sama dia tangkar sama di mose ogumbo niga igasa itu Matiaka orabu Bonkura omwana ne noyon negimbuli kwan jikulinga iguja ngimbuli na ka ondi muchono mugeme ngimbuli nyumbe kwan na takati ambuli jani ngachi jimbuli dino chincho ataya nyencho ancho yakini mbuli nyumba kwan akage mani kwan ene yan imanu yan obo mbot nakingokon mongno nge sakal narwo amnyoka chimbero kuligyo mabye nyoro koma temple jimbali nyomba na mwoze nyomba tingo uranji kwika na ruo mali waza banya kana jimbali uratira maji nyomba abu ne chale kwa na atibete ndagera jimbali amo ne manual nonyena babuno moiboli ni gatemire kumukuriro mu muroyo iga asebire bitambe amade skuru amasomeri miro bagandi kando ugundi ngaki yabetenke achaganjo kati skuru chana timunda ide mali akawazi ndia akasira ataka obukarakalia boku wende yabande asekani kama ngano moibuli kuna atembe sana kubwata ngabwata banganyora otire obire pipi yabande ili akabire akaimoka kanda bogere mateka akawata ngobeano na bana bande ba jastimbe jiwete akawata kaira akawata kasibu ngaronera ngagenda akasizugesiko akalatu waiga akabe kunza katebo tikiro boy gusanga n'umugambi bworogongorwe aseleta Mr